السلفية. Цхьа дийцар хьахаде вай, Рияд долчу меттехь цхьана маьждигехь хилла долу. Вай цхьа хьал долу ваша маьждиг дина хилла шиъ, ша волчу уллехь жима цхьаъ а, шен генахь дуккха маьждиг дина хилла цо. Амма ламаз ша дина жима маьждиг чохь деш хилла цо. Цхьана дийнахь Ӏуьйра ламазана ша дина доккха маьждиг чу ламазе вахана иза, ша доьгӀна долу. Ӏуьйра ламаз дина ваьлча дӀасахьаьжна, дӀасахьаьжча маьждиг чохь 11 стаг бен ца хилла оцу доккха маьждиг чохь. 11 стаг хилла ламазехь, Ӏуьйра ламазехь. Цундела имаме хаьттина цо: «ХӀай имам, вай адам мичахь ду, ма кӀеззиг адам ду маьждигехь?» аьлла. Имамо аьлла: «Валлахи, хӀай йохкецархо, хӀара 11 стаг ву ламазе лелаш. ХӀара хьуна хьагуш волу 11 стаг ламазе лелаш вацахьара, валлахи, хӀара маьждиг даьсса-дистан бара», аьлла. «Даим ламазе лелаш хӀара 11 стаг ву», аьлла, элира имамо. Цул тӀаьхьа элира йохкецар ечо: «Церан цӀераш хьалохьа шена», аьлла. Церан цӀераш хьа а етташ, цара хӀоранна а керла йолу камераш елира цо. Амма тахана вай ца богӀуш богӀур бара машенаш луш хилча ламазе. ХӀара баккъалла хилла дийцар ду шуна. Цара хӀоранна керла йолу камераш елира цо. Ткъа цунна иштта йохкецар ечу стагана дукха ахча ма дац и. Имамо дуьйцу: «Валлахи, хӀай шайх, шолгӀачу Ӏуьйра ламазе ша ваханчу хенахь, рузбанехь санна адам ма дара шайн маьждигехь. Ша минбар тӀе хьалаваьллачу хенахь хьехам бан, валлахи, оцу маьждиг чу веана, шайн долахь миллионаш долуш, мерседесаш йолуш, лимузинаш шайн долахь йолуш болу нах ма бара маьждиге баьхкина. Бацара ламаз дуьхьа баьхкина, камераш дуьхьа баьхкина бу-кх. Машене сатуьйсуш баьхкина бу уьш. Берриге а керла яьлла камере еш баьхкина-кх. Царна юкъахь даьржина ма хилла и машенаш елла аьлла къамел». Пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, адамна хиъча, шена тӀехь жижиг йолу даьӀахк я уьстагӀ ши берг лурий хиъча, ламазе вогӀур вара аьлла. Пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, пхьуьйра ламаз жамаӀатехь динчун ах буса Ӏибадат дина санна ял ю, ткъа Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дича, ерриг буса Ӏибадат дина санна ял ю. يكون النصف الأول بسبب صلاته العشاء في جماعة، والنصف الثاني بسبب صلاته للفجر في جماعة. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дагадеанера, шен ойла яра, оьгӀазвахана хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. بدأوا يتساهلون في حضور صلاة الجماعة، غضب. Шен ойла ю, шен метта цхьаъ ламазе а хӀоттийна. Шен метта цхьаъ ламазе а хӀоттийна, хьалхавала аьлла. Ламаз дӀадехка аьлла. Ламаз дӀадехкийтина. Я Абу-Бакар, я Ӏумар, я Ӏусман цхьаъ хьалха а ваьккхина ламазан. Цул тӀаьхьа ша шеца цхьацца нах а эцна вахана, шеца цхьаьна дечиг а эцна, цӀе а эцна, ламазе ца богӀуш болчу нехан хӀусамаш яго ойла ма хуьлу шен. Ша даимна а царна дуьйцучунехь, маьждиге дуьйла, жамаӀате дуьйла бохуш дуьйцучунехь, оцу маьждиге ца богӀуш болчу нехан хӀусамаш яго ойла ма хуьлу шен аьлла пайхамар оьгӀазвахана. Шеца цхьаьна нах а эцна вахана, оцу ламазе ца богӀучеран хӀусамаш яго ойла ма хуьлу цара. Оццул ша хьехам беш шехь. حتى لو يصلي في البيت، يجب يصلي في المسجد. ليش يصلي في البيت؟ Цул тӀаьхьа аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀусамаш ягорах ша вухакхетар бахьана, оцу чохь зударий а, доьзал хилар бахьана ду. Зударшна а, доьзална а жамаӀат тӀехь ма дац. Амма бехк боцу зударий, доьзал багабовла ма яц. Царна тӀехь и ваджиб ца хилча. Валлахи, вежарий, шайн цхьа адам гахь ламаз даздеш, хаалаш иза АллахӀа шен тавфикъ делла хилар. هي باب التوفيق.